Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw, unwaith eto mae fraint a cael dod ger dy fron, ac i ni yn llawenhau am bob un cyfle, ond i ni yn ddiolchgar ac yn llawenhau o'r newydd am y cyfle yma i ddod i gofio am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gallu canu'r carolau yma ac ystyried y neges holl bwysig fod y mab Duw, y Meseia, wedi dod i'n plith. Y tyrd lawr i'n plith ni nawr o Dduw, i ni yn gofyn i ni cael teimlo dy bresenoldeb yn ein plith, y bydd yna awel o'r nef yn dod i lawr. Diogelan hamser arweiniau ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso i'n noson o Garolau. Mae'n rhyfedd i gymnal y noson o Garolau yma yn y cartref ac yn ei ddarlledu fe ar-lein. Byswn ni beth wedi dychmygu amser yma llynedd y byddai'r fath beth yn digwydd. Ac eto, dyma y sefyllfa i ni yn ei hwynebu ac yn llawenhau bod modd i ni rannu y newyddion yma trwy'r dull yma ar-lein ac yn gweddio fydd yr oedfa yma o fydd ac o fendith i ni gyd. Wel, hoffwn ni ddechrau'r gwasanaeth yma drwy gyfeirio at yr garol gyntaf i ni'n mynd i ganu ar gyfer heddiw'r bore. Dyna i chi garol, mae'r carolau i gyd yn rhai adnabyddus, yn rhai gwefreiddiol. Mae'r tonau'n hyfryd, mae'r geiriau'n hyfryd. Ac wrth i ni ystyried y carolau yma, i ni feddwl am y brif neges trwy'r amser yn pwyntio at y groes, yn pwyntio at ffordd iachawdwriaeth. Ac o na fydde y Cymru sydd yn gwrando heddiw yn sylweddoli hynny. Y Cymru fydd yn canu'r carolau yma yn ystod yr wythnosau sydd yn dod. O na fydde nhw'n sylweddoli beth mae'r geiriau yn ei olygu. Sawl un sydd wedi canu'r geiriau yma dros y ganrif diwethaf, gallwch chi ddweud, sydd ddim yn deall y neges, sydd ddim yn deall bwrdwn y neges, a dyna'n gweddi ni. Os ydych chi'n edrych ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach, y cadarn ddaeth o Bosra, deddfwr gynt ar Seina, yr iawn gaid ar Galfaria yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Ond eisiau cyfeirio'ch sylw at y bennill yma. Diosgodd Crist ei goron, o'i wir fodd. A dyma'r rheswm, mwyn coroni Seion, o'i wir fodd. Mae'n neges anhygol yn diwedd, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod yn wirfoddol i ddelio gyda'n pechod ni, i ddod i fyd a fyddai'n wrthod, sydd dal yn ei wrthod, wedi wrthod ers y dyddiau ei daethau, yr oedden nhw wedi gwrthod neges y proffwydi, yr oedden nhw wedi gwrthod yr hanes yr enedigaeth, ac yna yn ei weinidogaeth efe wrthodon nhw fe, efe groeshoelio nhw fe, ac yna mae'r byd wedi parhau i'w wrthod e. Ac eto i gyd fe ddath e yn wirfoddol, ac yna y bennill olaf. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt. Os na rhywun sy'n gwrando ac sy'n llusgo'i traed, yn chwarae am amser, yn meddwl, na i oedi chydig bach cyn i mi ystyried ffordd iachawdwriaeth. Ystyriwch o'r newydd. Mae'r garol yma yn gorffen a baich drom ar enaid yr awdur. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt. Does dim amser i wastraffu. Nawr yw'r amser i geisio'r Iesu. Felly dewch ato, tra fod yn agos, tra bod yna gyfle, tra fod eich enaid wedi feddalhau, na fyddech chi yn dod at yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch i ni ganu'r carol honno ar gyfer heddiw'r bore.
Gadewch i ni edrych ar y garol nesaf, Siau'r Gwynt, Siau'r Gwynt. Dyma un o fy hoff garolau yn arbennig ar gyfer yr ail bennill, ond fe ddarllenau'r bennill gyntaf cyn edrych ar honno. Siau'r Gwynt, wrth fyned heibio'r drws, a mair ar ei gwely gwair, wyliau ei baban tlws. Syllau yn ddwys yn ei wyneb llon, gwasgau gwaredwr y byd at ei bron. Canaidd i ddanol gan, cwsg, cwsg fan wylid bach, cwsg nestawr groes, nestawr bore iach, cwsg, cwsg, cwsg. Ond dyna chi'r darlun, dyna chi'r cyd-destun. Ond edrychwch ar yr ail bennill. Mae fel bethau y Mair wedi deall i ond diw. Mair wedi cael yr golwg. Mae'n gwybod pan brofodd i'r enedigeth yma a'r arwain i fyny at yr enedigeth, yr holl hanes i tu ôl i'r cyfan. Roedd hi'n gwybod fod yna rhywbeth rhyfeddol, rhywbeth arbennig yn digwydd iddi hi, ond yn mynd i ddigwydd i'r byd wrth iddi rhoi genedigaeth i'r Meseia, i fab Duw ei hun. Ond mae'n gwybod yr hyn sydd o'i flaen e. Ystyriwch hwn, mae'n beth anferthol wrth feddwl am Mair yna yn edrych ar y baban yma. Cwsg am dro, cyn dawr bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod wele mae'r doethion syn. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddei hun. Cwsg cyn daw'r groes i'th ran. Dyna chi faich. Yn gwybod yr hyn oedd o flaen yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi y neges yma i'r baban i fab Duw. Mae yna brofiadau erchill wrth flaen di. A fel babi bach nawr cysga, achos mae yna ddydd yn mynd i ddod, fe fydd Herod a'i gledd ar ei glin allan am dy waed. Fe gei di ddigon o fod ar dy hun, mae yna ddioddau mawr yn dy wynebu di. Cwsg cyn daw'r groes i'th ran. Wrth gwrs, yr elfen corfforol, does dim amheuaeth am hynny, mae'r elfen gorfforol yn erchill o'r hyn ddioddefodd e. Ond sicr chi ddim yn gallu gadael hi fyna, achos fi oedd sawl un yn cael ei croeshoelio. Ond mae yna rhywbeth arbennig am y groes a'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ladd. Yno y tywalltwyd ar yr arglwydd Iesu Grist i gofaint y tad. Y cosb am ein pechodau ni. A dyna chi ddioddef sydd y tu hwnt i'n deall ni. Dydyn ni ddim yn gallu dychmygu'r peth. Mae'r peth yn anferthol. Mae'n anferthol i feddwl am gosb un person, ond i feddwl am yr holl gosb. Cwsg cyn daw'r groes i'th ran. Wel, gadewch i ni ganu'r garol honno, Siau'r Gwynt, Siau'r Gwynt.
Y garol nesaf i ni am ei chanu yw o deied pob Cristion. Ac eto, mae'n garol adnabyddus, tôn arbennig ond oes. Ond dyma i chi her, o deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. Mae yna rhywbeth amdana sydd yn ei fi feddwl beth ni'n gallu newid y geiriau o deied pob Cristion, o na fydden ni'n dod. Pob Cristion i'r fan lle dylsen ni fod. Yn gyntaf, y rhai sy'n proffesu fod yn Gristnogion, bod nhw'n gwybod i bod yn Gristnogion, ac yna yn ail, y rhai sydd wir wedi deall a sydd wir yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. O na fydden ni'n dod i'r man lle bod ni wir yn addoli Duw, yn ein haddoliad gyda'n gilydd, ond hefyd yn ein bywydau ni, bod ein bywydau ni yn llawn o addoliad. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n Duw, o ddyfnder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Mae'r geiriau yn llawn rhyfeddodau, ond y gitgan yn arbennig, rhown glod i'r mab bychan, ar luniau Mair Wiwlan, daeth diwdod mewn baban i'r byd, ei ras o derbynion. Dyna ein gweddi ni heddi. Fydd na rywun yn derbyn o'i ras, ei heiddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Carol o deied pob Cristion.
Wel, gadewch i ni ddarllen o air Duw. Gewn ni yn gyntaf y darlleniad o'r Efengil yn ôl Matthew, yr ail benod, ac yn ni ddechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma chi hanes llawn cyffro, ac wedi genir Iesu ym Methlem Jwdea, yn nyddiau Herod frenin wele, doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, can gwelsom ei seren ef yn y dwyrain a deithom i'w addoli ef. Onid pan glybu Herod frenin, fe a gyffrwyd a holl Jerusalem gydag ef, ac wedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, fe a myfynodd a hwynt pa le y genid Crist. A hwy a ddywedasant wrtho, y Methlem Jwdea, can felly'r ysgrifennwyd trwy'r proffwyd, a thithau Bethlem, tir Jwda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Jwda, can ohono ti y daw tywysog, yr hwn a fi geiliaf ym mhobol Israel. Yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau y seren, ac wedi ei danfon hwy Bethlehem, fe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef mynegwch i mi, fel y gallw i fynd a'i ddyfod i'w addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin aethant, y gwele y seren a welsant yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy, hyd oni ddaeth I a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan, gyda Mair ei fam, a hwy a syrthiasant I lawr, ac a'i haddalasant ef, ac wedi agored ei trysorau a phrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Ac yn ar ail ddarlleniad o'r Efengil yn ôl Lyc, yr ail benod ac yn dechrau yn yr 8fed adnod. Lyc penod 2 ac yn dechrau yn yr 8fed adnod. Ac yr oedd yn y wlad honno fi geiliaid yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd liw nos, ac wele angel yr arglwydd a safodd ger llaw iddynt, ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch ac ofni yn ddirfawr am wneithant. Ac angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch can wele yr wyf fi yn mynegu chwi newyddion da o lywenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl. Can ganwyd I chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd, a hyn fydd arwydd I chwi a gewch y dyn bach wedi rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb, ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd, gogoniant yn y goruchaf I ddiw ac ar y ddeiar tangnefedd I ddynion y wyllus da. A bu pan aeth yr angylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd awn hyd Bethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a ysbysodd yr arglwydd I ni, a hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb, a phan welsant hwy a gyhoeddasant y gair a ddywedasid wrthynt am y bachgen hwn, a phawb ar a'i clywsant a'r hyfeddasant am y pethau a ddywedasid gan y bugeiliaid wrthynt, eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon, a'r bugeiliaid a ddychwelasant gan ogoneddu am oliannu Duw am yr holl bethau y clywsant ac y welsant fel y dywedasid wrthynt. A bydded bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gadewch I ni ganu carol arall tua Bethlem dref. Tua Bethlem dref awn yn fyntau gref ac a ddolwn ef. Ond dyna beth sydd angen I ni ddysgu rhywbeth amdano. Falle fel cenhedlaeth I ni wedi colli'r ddawn o addoli yr arglwydd Iesu Grist. Efallai oherwydd nad ydyn ni wedi cael golwg llawn ar ei fawredd. Efallai ddim llwyr ddeall ar beth yw y ffordd iachawdwriaeth yr Efengil sanctaidd. Ond nid yw yn wir os ydyn ni wedi cael golwg o'r arglwydd Iesu Grist, wedi cael golwg ar ein pechod ni, efallai wedyn, efallai bydd ein haddoliad ni llawer gwell. Mewn parchedig ofn ac eto brwdfrydedd a sel a baich a chariad yn gorlifo tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref ac a ddolwn ef gyda'r llwythau unwn unau ar y llwybrau at y cryd, tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlinio nawn. O na fyddwn ni'n gallu ymuno
yn yr addoli yma, i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Gadewch i ni ganu tua Bethlehem dref. Nesaf, gadewch i ni ganu y garol, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes un seren sy'n y nef, a nynau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn i'w ef. Os oes yna unrhyw beth i ni eisiau pwysleisio ar yr oes yma yn y dyddiau anodd yma, trist yma, dyrys yma, bod na obaith. Mae pawb yn chwilio am gobaith wrth wrando ar y newyddion a darllen y pupurau newydd yn gobeithio bod na ryw newyddion da, bod na ryw oleuni gyda'r salwch yma sydd ar led ar y funud. Ond chi'n gwybod beth, dyma yw'r gobaith. Dyma'r unig gobaith, yr arglwydd Iesu Grist. Dyma oedd y gobaith pan cafodd ei eni. Yr addewid ei fod yn dod ac yna fe ddath. Ac yna wrth cael ei eni fe ddath a gobaith i ddynol rhyw. Gobaith iachawdwriaeth a bywyd rhagwyddol. Wel, gadewch i ni ganu'r garol hon. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes un seren sy'n y nef.
Gyn ni gan ni y garol, welen gwawrio ddydd yw gofio genir seilo gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddon rhwydd. Hen a ddewid edenodiaeth, wele heddiwn y ddaeth i bem. Wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygaid heb un llen. Ond y bennill olaf yn arbennig, halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Dyna chi her i chi, darllen y carolau yma i gyd a chwilio am y neges. Beth yw'r brif neges? A dyma'r brif neges. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Mae di talu'r pris. Ac mae'r tad yn fodlon. O, mae yna le i ddiolch yn does ac i lawenhau. Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cymryd ein cosb ni ar y groes. Wel, gadewch i ni ganu'r garol hon. Welen gwawrio ddydd yw gofio. Genir seilo gorau swydd. Wel, cyn i ni ganu'r garol olaf, hoffwn ni ddod â neges byr am yr cyfnod yma. I ni gofio am gyfnod y Nadolig. Dwi eisiau seilio y neges ar yr adnodau yn Matthew, yr ail benod a'r 10fed adnod, a phan welsant y seren llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben, ac yna Lyc, yr ail benod, adnod 15 ac 16, a bu pa naeth yr engylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Bethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni, a hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb. Nawr, dros y blynyddoedd, mae yna sawl neges noson o garolau wedi deillio
o hanesion, o wyliau teulu i ni wedi cael. Ac dwi ddim yn gwybod sawl neges wedi bod, noson o Garolau ac mewn amryw oedfa arall lle dwi wedi rhoi negeseuon byr, lle mae'r negeseuon wedi dod o'r rhyw ddigwyddiad sydd wedi digwydd tra ar wyliau gyda'r teulu, neu tra'n teithio yn y car i fynd ar wyliau gyda'r teulu. Sawl un wedi dweud wrthai, dros y blynyddoedd, does dim bwriad ganddyn nhw o gwbl i ymuno gyda ni ar ein gwyliau ni, achos bod yna gymaint o bethau yn digwydd ar y gwyliau sydd yn diweddu lan mewn rhyw drybeini o ryw fath. Wel, ychydig o flynyddoedd yn ôl, fe sonies i mewn un oedfa noson y Garolau am drafferth gawson ni gyda'r car yn mynd tuag at maes awyr Birmingham. Ac wrth deithio yn y car, mi roeddwn ni wedi paratoi byddai'r car falle'n cael rhyw broblem achos oedd ddim yn iach iawn cyn mynd. Ac felly wedi llenwi'r poteli dŵr i fynd ar y daith ac yna torri lawr a dim byd i wneud gyda'r broblem gwreiddiol, rhyw broblem arall ac methu cyrraedd ar yr amser o'n i'n gobeithio, ond fe gyrraeddon ni yn y pen draw. Ac os ych chi eisiau clywed yr hanes honno, ewch nôl rhai blynyddoedd ar-lein i'r noson o Garolau hynny. Ac yna'r flwyddyn ganlynol, fe nes i sôn yn y noson o Garolau am ryw daith arall. Doeddwn ni ddim yn mynd ar wyliau pryd hyn, mi roeddwn ni'n mynd ar plant i faes awyr Birmingham. Yr un maes awyr to, y flwyddyn ganlynol, ac mynd â nhw i ddal awyren, ac yna digwyddodd y digwyddiad pan roeddwn ni'n eu casglu nhw ymhen ychydig o ddyddiau. Ac yna gawson ni drafferth, gafodd yr awyren i chanslo, ac felly bues i yn y maes awyr trwy'r dydd. Ac os ych chi eisiau clywed yr hanes yna fe gewch chi fynd yn ôl ar-lein sawl noson y Garolau. Mae rai fi gyfadde, mi roeddwn ni'n pryderu eleni heb fod ar wyliau ers cyhyd am beth fyddwn ni'n sôn tro yma. Achos yn ystod y flwyddyn, dwi'n meddwl am y noson y Garolau ac yn meddwl am ryw ddigwyddiadau, meddwl fydd honno'n addas ar gyfer neges o dod ar efengil i fewn. Ac yn meddwl, wel, dwi ddim wedi bod ar gwyliau ers amser, ond eleni fe ddigwyddodd un diwrnod, fe gawson ni un. Yng nghanol y cyfnod clo yma. Yng nghanol y cyfnod dyrys yma. Cyfnod anodd, ond dyw yma wedi bod yn anodd i bob un, ond yn anodd iawn i rai. Ond yn ystod y cyfnod clo, fe gafon ni o leia un diwrnod i'w gofio, fel teulu. A'r diwrnod hwnnw oedd y priodas fy mab hynaf. Nawr, mi roedd yr arwain i fyny at y briodas yn gyfnod ansicr oherwydd y cyfnod clo. Mi roedd na amheuaeth mawr a fydde'r briodas yn cael digwydd o gwbl. Doedd dim unrhyw fath o briodas am gyfnod yn cael ei ganiatáu. Ac yna mi roedd na sion ar led, falle bod na newid yn mynd i ddod yn yr rheolau. Ac yna'r cwestiwn oedd fydd yn digwydd mewn pryd. Ac yna, os fydd yn digwydd mewn pryd, pwy fyddai'n cael dod, a ble fyddai'n cael digwydd, a fyddai'n chi'n cael mynd i Nghapel? Sut fath o oedfa fydde hi? Beth am y wledd ac yn y blaen? Roedd yna lawer o gwestiynau, roedd rhai cael llawer o gynlluniau, pob math o gynlluniau i ni trial meddwl, os na fydd hwnna'n iawn, fydd rhaid i ni fynd fy'n draw a wneud hyn. Ond i ni yn ddiolchgar yn y diwedd, fe caniatawyd priodasau, mi roedd na rhyw fath o ffenest fach wedi dod ac caniatawyd i ni gynnal priodas ac mi roedd yn briodas fach. Roedd y ddau deulu'n cael dod ynghyd a nifer fach yn cael ymgynnull yn y capel ac wedi pellhau o'i gilydd. Ac felly oedd rhaid dilyn canllawiau a'r rheolau. Ond wedi dweud y cyfan, a'r holl gyfyngiadau ac arwain i fyny am ddiwrnod. Yr oedd yn ddiwrnod i'w chofio. Byddwn ni'n ei chofio am byth. Ac yr oedd popeth yn hyfryd. Mi roedd hyd yn oed y tywydd yn berffaith. Mi roedd hi'n braf. Ac pan oedd angen cwmwl, fe ddath cwmwl. Ac mi roedd yr holl ddiwrnod wedi mynd yn ddidrafferth. Ac yn fraint ac yn fendith i gael bod yno. Ond y ddiwrnod hir fel pob priodas,
Ac ar ddiwedd y dydd, pan yn ffarwelio gyda'r briodfab a'r briodferch, ac nhw yn gadael yn y car i fynd i ffwrdd, yna mi roedd yn amser i ni pacio ac ystyried dychwelyd adref. O taith o tua 2 i 4 awr, dibynnu ar y traffig. Ac oedd hi'n agos 9 awr, oedd y tua 8:30 gloch y nos. Ac roedden ni wedi cytuno i yrru car nawr, fy merch, yng nghyfraith adre. Doedden ni ddim wedi gyrru'r car o'r blaen. Ac yr car yn llawn dillad a bocsys i ddod nôl i'r cartref newydd. Ac oherwydd yr amgylchiadau, mi roedd y teulu gyd mewn gwahanol geir. A pawb wedi dod ar adegau gwahanol, ac nawr wedi cytuno bydde pawb yn dilyn yn fy nilyn i nôl. Fi oedd yn gyrru'r car, nawr yn gyrru'r car, y ferch yng nghyfraith, ac yn y car, yr oedd yna be chi'n galw'r satnaf yma, teclyn yn dangos y ffordd adref. Doeddwn ni ddim wedi defnyddio un o'r rheini o'r blaen, oedd i gen un fy hunan, dim un oedd yn barod yn y car. Ac oedd ni ddim yn siŵr fel i ddefnyddio fe. Ond o'n i'n gwybod oedd rhaid i'n siŵr achos roedd yna 3 car arall yn mynd i fy nilyn i'n ôl ac nawr oedd hi'n barod yn dywyll. Ond oeddwn ni ddim yn pryderu gormod achos o'n i'n ddigon gyfarwydd ar ffordd, roeddwn ni mor agos i'r M25 ac unwaith chi ar yr M25, mae'n reit rwydd i chi'n cario ymlaen ar hyd yr M25 nes bod chi'n gweld arwydd am yr M4. Ac mae hwnna'n ddigon hawdd ac unwaith chi ar yr M4, mae'n linell syth am adref. Ond hanner awr cyn i ni ddechrau ar y daith, gafon ni neges gan rhywun oedd yn y tŷ. I chi yn gwybod fod yr M4 wedi cau. Nawr, roedd hwnna wedi newid pethau yn sydyn. Ac roedden ni'n barod wedi blino ac yn bryderus am y daith nôl yn meddwl sut mae'r rhain i gyd yn mynd i ddilyn ni nôl achos fi oedd gyda'r teclyn yn dangos y ffordd. Ac o'r rhaid ail osod mewn, o'n i ddim yn siŵr os oedd y teclyn yma'n gallu gweithio'r peth mas ar ben ei hunan bod yna lôn wedi gau. Ac felly fe wnaethon ni teipio pethau mewn, o'r rhaid mynd tuag at Southampton. Ac oedd eisiau mynd oddi ar y draffordd ac yn mynd i cylch rownd mwyn osgoi ble roedd yr broblem ar yr M4. Ac o'n i'n gwybod o'n i wedi bod ar hyd y lôn honno o'r blaen ac o'n i'n cofio. Falle bod fi'n gorddweud, ond mae'n teimlo fel bod tua 2,000 o gylchdroadau yno. Mae'n teimlo felly yn sicr am hanner nos. Cylchdroadau ar ôl cylchdroad. Mhobman. Goleadau traffig. Ar y draffordd, chi'n gweld na gymaint chi yn dilyn yn llinell syth. Ond nawr o rhaid i ddod oddi ar y draffordd ac yn dod i gylchdro. Ac yna'n dod i gylchdro arall, ac yn dod i gylchdro arall, ac yn dod un arall, ac yna goleadau, ac maen nhw'n troi'n goch, ac o'n i'n gwybod sut mae yna 3 car yn y tywyllwch sydd ddim yn gallu gweld. Sut maen nhw'n mynd i ddilyn, beth os oes gole'n dod a dwi wedi goffa mynd hebddyn nhw? Beth os dwi wedi colli nhw ar y gylchdro cyntaf? O'n i ddim yn gallu gweld yn y drych, o'n i ddim yn gallu gweld oherwydd roedd hi mor dywyll. O'n i ddim yn siŵr os oedd y car o tu ôl i fi, oedd y teulu, o'n i ddim yn gwybod os oedd y rhaid tu ôl iddyn nhw. Ac felly roeddwn ni'n bryderus yr holl ffordd. Dyna chi'n rhyddhad oedd cyrraedd yr arwydd Caerdydd. Am 2 gloch y bore a'r ceir tu ôl. Pob un wedi llwyddo cadw bob un ffordd, bob un cam o'r ffordd. Mae'n rhyfeddol, dwi'n yn gwybod sut ddigwyddodd e. O'n i ddim yn gwybod sut o'n i wedi pido colli nhw ar y ffordd, ar un o'r goleadau, a pawb di blino. Ond dyna chi eiliad o ryddhad a llawenydd oedd cyrraedd gatref, pawb yn saff, wedi cael diwrnod wrth ein boddau, ac nawr wedi cyrraedd gatre a pawb yn gallu mynd yn ddiogel i'w gwlau. Wel, pan o'n i'n ystyried y neges yma, mi nath y daith yna, fe atgoffa fi am daith y bugeiliaid a'r doethion. Ac yn fe atgoffa am angel yr arglwydd yn cyhoeddi newyddion da am enedigedd Iesu Grist i'r bugeiliaid.
A'r cyfarwyddyd yn dangos y ffordd iddyn nhw, fel y teclyn oedd gen i'n dangos y ffordd, ac yr oeddwn ni yn arwain y ffordd i rai tu ôl i mi. Ac yna y seren arweiniodd y gwir doeth at yr Iesu. Ac wedi y teithio caled gafodd y bugeiliad, a teithio caled gafodd yr doethion yma, a'r anhawsterau, dychmygwch, yr ofnau byddai'r doethion wedi cael wrth ddod wyneb yn wyneb â Herod. Yn gwybod mae hwn yn ddyn creulon, mae'n ddyn drwg, ac pan yn dweud dwi eisiau plygu, a dwi eisiau addoli, a dwi eisiau rhoi anrhegion iddo fe, yn gwybod, dyna chi gelwydd, ac falle'n bryderus, mi roedden nhw ar daith peryglus iawn ond oedden nhw, ac mi fydde'r bugeiliad, mi fydden nhw wedi gwynebu peryglon allan yn yr awyr agored yn y nos a'r anifeiliad gwyllt a pob math o bethau. Mi fydden nhw gyd wedi gwynebu anhawsterau a pheryglon i gyrraedd pen y daith. Ond dyna chi eiliad y cawson nhw pan gyrhaeddon nhw a gweld y baban Iesu. A mwy na dim ond gweld y baban Iesu, ond presenoldeb y dwyfol yno. Roedd yn fwy na'r rhyddhad, ac roedd yn fwy na'r llawenydd cyffredin o weld baban bach, ac roedd yn fwy na'r llawenydd bod nhw wedi cyrraedd pen y daith. Mi roeddwn ni'n hapus pan gyrraeddes i pen y daith, ac roedd gyda ni atgofion hyfryd o'r dydd. Ond i ni ddim yn sôn am math yna beth, i ni'n sôn fan hyn ar cyrraedd pen y daith a gweld mab Duw. Dyna chi eiliad. A'n gweddi ni heno yma yw hyn. Y bydd o leiaf un sydd yn gwrando, yn dod at ddiwedd ei taith o geisio'r Iesu. Yn dod at y man, lle chi'n dod o hyd i'r Iesu, ac yn ei fynwesu fel eich gwaredwr chi. Eich bod chi'n ei geisio fe nawr, dyna'r daith i chi arno. Efallai bod yna rhywun sydd ar y daith yma o geisio'r Iesu, ceisio heddwch a Duw, a cheisio maddeuant pechodau. Dyma'r pethau chi'n ceisio, bywyd trygwyddol. Chi'n ceisio'r un sydd yn gallu rhoi i chi, a'r un sy'n gallu rhoi yw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r daith yn gallu bod yn flinedig ond diwe. Mi roedd y daith i fi. Ar ôl y briodas, mi roedden ni'n barod wedi blino gyda'r holl gyffro'r dydd, ac yna'n goffod teithio a canolbwyntio ar y taith gwahanol, ac yna pobl yn dilyn, mi roedden ni wedi blino, roedd yn daith flinedig, ac i ni roedd yn hwyr pan roedden ni'n cyrraedd adre. Ac felly hefyd, fe all y daith o geisio i rai fod yn hwyr mewn bywyd, gallai rhai sydd yn gwrando fod yn hynach eu hoedran, falle'n dod at terfyn i bywydau. A chi'n gwybod beth mae yna obaith. Hyd yn oed os yw'r daith o geisio wedi bod yn un hir. Yma dal gobaith y gallwch chi ddod at yr Iesu fel y bugeiliad a'r doethion ar ôl y daith hir fe gyrhaeddo nhw'r Iesu. Neu gall y daith fod yn hir i lawer ac yn flinedig yn yr ystyr yma fod yn daith anodd ac anhawsterau ar hyd y ffordd o geisio. Oes na rhywun sydd yn ceisio bod yn Gristion, yn ceisio sicrwydd cadwedigaeth, ond fod y daith wedi bod yn un anodd, bod y daith wedi bod yn un ddyrus, yn un unig efallai, yn llawn problemau. Allwch chi ddychmygu'r problemau fydde'r doethion wedi wynebu. Allwch chi ddychmygu y problemau fydde'r bugeiliad wedi wynebu. Yn sicr gyda'r daith Iesu, mi roedd yna problemau, cilchtro ar ôl cilchtro, tagfa traffig, goleadau traffig, damweiniau ar hyd y ffordd, pob math o bethau. Ac felly, i'r un sydd yn ceisio iachawdwriaeth, problemau sydd yn gallu codi ar hyd y daith. I rai, falle yn gyntaf, problemau wrth gwrs o'ch gwneithuriad chi eich hunan. I'ch angrediniaeth chi. Canlyniadau i'ch pechod chi, yn eich cael chi mewn i bob math o drybeini. Y gallai'r un drwg dod ag anhawsterau ar eich traws, ond ydyw yn arbenigwr ar hyn yn rhwystro chi rhag credu. Yn dod â pethau i'ch baglu chi. Peidiwch â credu yn yr Iesu. Fe gollwch i'ch ffrindiau. Fe gollwch i'ch swydd. Falle bydd yn eich byddar i'ch clustiau chi gyda sain y byd a bydolrwydd. Falle y gwyddonwyr yn dod â'i damcaniaethau nhw ac yn dweud mae'n ffaith. Does dim Duw, maen nhw'n dweud. Mae'n ffaith i ni'n gyd yn dod o fwnciod. Mae'n ffaith, maen nhw'n dweud. Ac o ble maen nhw'n cael effeithiau yma? Dyn nhw ddim yn fodlon cydnabod, ond ni'n gwybod damcaniaethau ydyn nhw. A ni'n gwybod mae damcaniaethau ffôl ydyn nhw.
Ac mae celwydd, ond oherwydd bod nhw'n wyddonwyr, falle bod chi'n cael eich tynnu fewn neu'r twyll yma. Byddar eich clustiau, falle bod y byd yn byddar eich clustiau chi. Gyda'i sain, a'i sŵn, a'i gerddoriaeth, a'i anfoesoldeb. A chi'n ofni colli mas. O, mae yna bob math o ofnau'n does yn gallu dod ar hyd llwybr taith. Y ceisiwr i fod yn Gristion. Gallai tristwch dod ar eich traws chi. A chwerw der oherwydd y tristwch profedigaethau. Efallai rhywun wedi mynd trwy profedigaeth, ac i'r rhai mae hwnna'n peri bod nhw'n cymryd cam yn ôl, a maen nhw'n troi'n chwerw yn erbyn Duw, ac yn codi dwrn i fyny at Duw, ac yn ei feio fe am y profedigaeth. Efallai bod yna salwch. Pob math o bethau, ond mae'r arglwydd yn gallu defnyddio pob un o'r rhain i'ch arwain chi i'w geisio fe fwy, ac yn gallu peri fi na bethau'n dod ar eich traws chi. Mae'r cyfnod yma, cyfnod clo. Mae wedi bod i lawer yn gyfnod anodd iawn, ond yw. Mae'n gallu fod yn gyfnod lle mae'n peri iselder i ddod, a falle bod hwnna wedi digwydd i rywun, ond yn ystod y cyfnod yma, a falle colli anwylid. Efallai yn y cyfnod yna, o'r diwedd, mae'r treialon yma wedi dod ar eich traws chi, ac o'r diwedd, efallai bod chi wedi gofyn cwestiwn, pam fod y pethau yma'n digwydd? Oes na bwrpas i fywyd? Oes modd cael heddwch? Oes modd cael sicrwydd? Efallai bod chi'n ofni, beth os fydd hyn yn digwydd i fi? Beth os fydd hyn yn digwydd i fi a fyddai'n dod at fy anadl olaf? I chi'n clywed am bobl sydd yn cael eu taflu mewn i'r sefyllfa yma. Un munud maen nhw'n holliach, a munud nesaf, mae popeth yn mynd ar chwal, ac mae hwnna'n peri ofnau. Falle mae dyna beth sy'n peri. Falle dyma'r anawsterau, ac mae'r ofn yn cymryd gafel ar yr enaid. Pob math o ofnau. Chi'n gwybod beth, da o beth i'r bugeiliaid a'r doethion ddyfal barhau ar eu taith. Trwy ras, nerthwyd hwy, i gyrraedd pen y daith a gweld yr Iesu mab Duw. Da oedd i bawb ar ein taith fach ni o'r briodas adref. Da o beth oedden nhw lwyddo cadw llyged ar fy ngharu a ffeindio'i ffordd adre yn ddiogel. Ond na fydda un o leiaf sydd yn gwrando heno yma, yn dyfal barhau a cheisio Iesu Grist. Peidiwch a rhoi'r ffidil yn y to. Peidiwch a dweud chi wedi trio a does dim byd wedi digwydd. Na fyddwch chi'n parhau geisio, bod chi'n dod ar draws anhawster ac anhawster ofn ar ôl ofn, amheuon ar ôl amheuon. Na fyddwch chi'n dyfal barhau. Falle bod chi yn dod yn flinedig ac yn llwythog, yn llawn pryderon. Ond eich bod yn dod yn ostyngedig ac un sydd yn abal i ddelio a'r baich sydd ar eich enaid. Na fyddwch chi'n dod. Na fyddwch chi'n ei geisio fe. Ac wrth ei geisio fe, na fydd yr ysbryd glân yn eich arwain eich llwybrau chi, arwain eich traed chi at y fan ble mae'r Iesu. Ac yn awr, ni ddim yn sôn am y man lle ganwyd yr Iesu, ond ei fod yn eich arwain chi at droed y groes. Ond dyna beth ni wedi bod yn canu amdano. Na fydda un yn dod at diwedd y daith yma o geisio. Ble mae diwedd y daith o geisio? Y groes. Na fydda chi'n dod at droed y groes yn ostyngedig. At yr un sydd wedi dod i ddelio'ch pechod, Matthew 1:21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi enw ef Iesu. Pam? O blegyd i fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechod. Dyna pam y dath yr Iesu. Fe all yr Iesu eich maddau chi. Mae'n gallu golchi chi'n llwyr lan. Golchi pob un staen. Pob un pechod. Dyma pam y dath e'r byd, i ddelio gyda'r faich yma o'r pechod sydd yn pwyso fel ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Bydda un o leia yn dod at ddiwedd yr rhan honno o'r daith, y daith o ceisio heno yma, a derbyn y llawenydd sydd i'w gael, y llawenydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn sicr y bydd y newyddion da o lawenydd mawr yn dod yn brofiad i chi os dewch chi at y groes. Achos yr addewid yw, os ych chi'n dod at y groes yn llwythog ac yn flinderog, mae wedi addo na fydd yn gwrthod yr un enaid sydd yn dod felly. Does dim gwrthodiad i'r un enaid sydd yn dod at yr Iesu yn llwythog
ac yn flinderog ac yn cyffesu pechod. A'r hyn y mae'r Iesu yn ei wneud. Nid nawr yr Iesu yn y preseb, ond yr Iesu ar y groes. Yr hyn mae'n ei wneud, mae'n cymeryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Ac y mae'n tywallu waed yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Ac mae'n cymeryd y gosb arno ef ei hun. A mae'n eich gorchuddio a'i gyfiawnder ef. Dyna chi newyddion da o lawenydd mawr. O, na fydda un yn cyrraedd pen y rhan honno o'r daith ac yn dechrau'r daith y ber yr undod fel Cristion. O, dyna chi ddechreuad o daith newydd nawr yn Cristion, ond ein gweddi nawr yw y bydd na rai yn dod at ddiwedd yr rhan ohono o'r daith, yr rhan o geisio a cael iachawdwriaeth, a derbyn y maddeuant a'r bywyd tragwyddol sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth, ein noson o garolau gyda'r garol heddiw llawen ychwn. A dyna'n gweddi ni, y bydd na rywun heddiw heno ma yn llawenhau. Eich bod chi wedi dod at ddiwedd y daith, yr rhan honno o'r daith, o geisio a derbyn yr iachawdwriaeth a'r heddwch cydwybod a sicrwydd cadwdigedd. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Ond yr rhan olaf, dwi'n hoffi gorffen gyda'r un yma yn ein gwasanaeth arbennig. Canu wnau'r engylion, canwn unau nawr, seinied telyn calon, glod yw gariad mawr. Y darn yma, Iesu bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore dydd nadolig, yn ei eglwys lan. O, na fydd yna rywun. Falle ar ddechrau'r oedfa, doeddech chi ddim yn gallu dweud Iesu bendigedig, ond erbyn diwedd yr oedfa, eich bod chi wedi cyrraedd yr rhan honno o'r daith, lle chi wedi cyrraedd troed y groes. A byddwch chi'n ymuno gyda ni yn y canu. Iesu bendigedig, fyddo pwnc ein can.
Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth. Amen.